أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal tsellmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns, d wid at-itabɛan, ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aywa, ha-yi rad daɣ diwn mneqqurɣ s iwaliwn-ad iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ nit ra daɣ sawlaɣ s tnḍamt lli inḍem Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Aywa, ha-yi dayman ɣ talluḥt tis kraḍt lli ɣ gis ittalɣ Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi, Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Aywa, bismillah. فإنه شمس فضل هم كواكبها. فإنه شمس فضل هم كواكبها، يظهرن أنوارها للناس في الظلم. يظهرن أنوارها للناس في الظلم. Tafukt ay ga gin itran, dars aɣ-d-iwin tifawt-ay. Tafukt ay ga gin itran, dars aɣ-d-iwin tifawt-ay. Lanwar-nnes ar ssisfawn ɣ tillas ay iɣrasn-ay. Lanwar-nnes ar ssisfawn ɣ tillas ay iɣrasn-ay. Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isbayn-aɣ ɣ tnḍamt-ad is d kullu lanbiya d ɣikelli gan, d kaygat yan, d man taddrjt ɣ tin iga Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ɣikelli nit inna Sidi Ṛebbi ɣ Lqur'an Lɛaḍim, lliɣ inna: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله، zud Sayyidina Musa، ورفع بعضهم درجات، zud Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi d sslam-nnes f irqqasn kullutn. Inna daɣ Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ Lqur'an Lɛaḍim: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. Ɣ lanbiya d irqqasn kaygat yan taddrjt lli ɣ tin iga Sidi Ṛebbi. Yasi-d Sidi Ṛebbi arqqas-nnes Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ifk-as taddrjt lli kullu iwalan afella. Ig tifawt, isfaw-d kullu i ddunit. Ɣikann af inna Sidi Ṛebbi: وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسراجا منيرا، iga-t lqendil lli s a ttesfawn medden ɣ tillas. Lanwar-ad, zeɛma iẓenẓar-ad, ar sisn ttesfawn lanbiya d irqqasn i willi ijlan. I willi ijlan ɣ tillas, ffɣen aɣaras lli ɣ asen-d-iwin irqqasn tifawt, sfawn-asen-in, rarn-ten s uɣaras lli ira Sidi Ṛebbi, amẓen-t. Inna Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi, ɣ tnḍamt-ad Lburda: فإنه شمس فضل هم كواكبها. فإنه، yeɛni Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, شمس فضل هم، lanbiya d irqqasn, sslam n Ṛebbi fell-asen kullutn, كواكبها. Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, inna Limam Lbuṣayri, iga zud tafukt. Tafukt tmeqqur, tusaɛ. Igan lanbiya d irqqasn zud itran. Iẓenẓar n tafukt ugurn iẓenẓar n yitran. ur a ttbanen yitran ar kiɣ tntl tafukt. Izayd Limam Lbuṣayri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna hati itran ar d ittawin lanwar lli s a ttfawn ɣ tillas zɣ tafukt. Tafukt ad d-yakkan tifawt i yitran. Iɣ tntl tafukt, ig lḥal ɣ yiḍ, han itran fkan tifawt lli asn d-takka tafukt. Iɣ d tɣli tafukt, han tsfaw kullu i ddunit, waxxa ur llin yitran. Han tsfaw kullu i ddunit, waxxa ur llin yitran. Ɣikad a iga Sidi Nnbi Muḥemmad, yuzn-t-id Sidi Ṛebbi, iga waḥdut ɣ ddunit. Ɣassan lliɣ d-yucka Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, s ddunit, ur illi kra n nnabi d kra ureqqas ɣ ddunit, ur dis llin lanbiya yaḍna. Inna Limam Lbuṣayri: يظهرن أنوارها للناس في الظلم. Hiya iẓnẓarn n tafukt ad d-ittbanen ɣ yitran. Zeɛma lanwar d lmuɛjizat n Sidi Nnbi Muḥemmad as kullu xedmen lanbiya d ireqqasen, ingrat-sen d laqwam-nsen. Ɣikan af inna Limam Lbuṣayri, fllas irḍu Ṛebbi: lmuɛjizat lli d akk tiwim ay ireqqasen ur gint abla lbaraka n Sidi Nnbi d nnur-nnes. Izayd Limam Lbuṣayri inna: han Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, zud tafukt, inna ɣ d-itban, han tban akk i wallen, zun taggug, zud i tqerreb, zud i tella ɣ mnid-nnek, ur tufit a gis trẓemt allen-nnek ɣ iẓnẓarn-nnes. Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fllas, d lanwar-nnes a igan tafukt. Tawwuri-nnes a kullu skren lanbiya d ireqqasen lli t-id-izwaren s ddunit. Izayd Limam Lbuṣayri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: حتى إذا طلعت في الأفق عما هدى. حتى إذا طلعت في الأفق عما هدى العالمين وأحيت سائر الأمم. العالمين وأحيت سائر الأمم. Kud nna tɣli tafukt, ilmma n tifawt-ay. Kud nna tɣli tafukt, ilmma n tifawt-ay. Tluḥ-t iẓnẓar i wakal, sfawn kullu sis mddn-ay. Tluḥ-t iẓnẓar i wakal, sfawn kullu sis mddn-ay. Aytma d istma, iqqad-aɣ ɣanct ad nna tssɛt-ad, ar daɣ tssɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli f nbidda ɣ tssɛt-ad. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛḥmt-ns d lbaraka-ns fllatun.